Lakame bulu alalai siria manyiria manakan duang kini juada dilewakan lalai kini juada dilewakan indah basi pak jo basi makan duang alek diminta minum makan lalai alek diminta minum makan jamba di meja tarapanyo makan duang ba itu kuno lalai caro di kota lalai ba itu kuno caro nyoko di kota alek batang gua lalai menarimu bangka mangala ulang jamba lalai bangka mangala ulang jamba. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggilah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo tampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak seizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan bepusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dia bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cendo piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jika dinok dimanuangkan asa muasa daulunyo. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuah lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susui makin disanduk makin panuah. Tak kalau masuk saya suat tampang nan tiba dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak dinan data ladang berbidang dinan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuojo. Sampai kini basuojo juadah orang namokan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka biduk ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bendero. Yo kabakeh mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakeh mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sapapeknya lah kepada silang na pangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah.
Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talembai padu ambu. Kok dipandanglah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boneh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babaca. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sedang waktu di nenelok, ombak tanang angin selesai, kabut tarang hujan pun tadua. Lah patik kami berkayuh mamak marapede, tapi kan dia itu lalu penetan mak. Ya benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba basawi. Dan ke menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah pada mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato bestinah kudian kato bescapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan ketangah. Lai tacito nak balaya, lai taragak nak bakayuh tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami kabalaya. Kan baik itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggilkan yo bahkan tak turut tan ko imbau bahkan tak jalang tiok dan yo bahkan tak jawab apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi je siasek. Jurila izinkan ambo menjapui nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lah suang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sebab kerana itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaya. Sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat jo limbago saukua cupak jo gantang tak mungkin dibanding lai. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang di paburi itulah kata sebenarnya. Maka dek balaya musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jiwa, gilu mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mu pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang bidok kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tepi-tepi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke Kapabasi cukup jualat kelengkapan langkuk juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong posisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sapatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami. Nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapabasi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakau. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk bangkalai ke kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai nan mungkin di matan patui. Mako samu pakailah tuo jemudo sesuai andam sumando batau-tau junan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini kemano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya seconcong nama barabah ketabek berulang mandi kama condong kama diawah tando bermain akabudi kini kostan sapueh mahelo puke lah tibo ditalikan dua batangguah sultan menarimo jauh taibo watek kami ulang berfikir tentang itu sekian sambah parustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matu garan, ambo siang di matu buahnya. Iyo puluh tu mah kironya. Gurun nyumunggu labat tarah, tanah nalak kuang labat timbun. Kini jatah balantai papan.
Nak licin kilik lah tibo, nak ulam pucuk menjulai, aso tekanak dua sudah, tua belum buat ke Cipangka. Tapi samantang pun begitu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran atas bawah, rumitlah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia begitu. Kabar begitu kami dengar. Cara berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan, Ustaz? Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil baju tai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenis alik mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai lia cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agiahlah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan. Berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro. Elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan. Kandak ia minta ditaguak. Kini baitulah narancak tan. Kok banali sesuai tantang jambanan ke tengah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada Sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Melenggang menyenjiang talih ya kaladi dalam rumi mamang bertenggang tanda pemain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu dibawa nanya, elok alik dibawa makan. Halus basonya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan dia begitu kejalihnya Pak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun begitu dek pihak kami syalik mungkin. Mandi indak kesama basah dan mudah upaya jemu pakai. Dan tua tinggal jalan dengan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana yang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat di paso. Rasul ba'alah malampuknya pada sodima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termelaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maruponyo, Sultan Sararak tak sabondong ado nempai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak di kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan majelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juga sesuai ba undang urang. Ko alik seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentanan pun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persembahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tiba dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jamakan tak patut Sultan bertangguh ada alek seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan begitu bunyi perintahan mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek pegang taguah. Tibalah lukih di lembago. Apa nan talukih di lembago menurut barih je balabih. Nan bana ketu sayo narajo ketu sapakai. Ikut menyawak dengan tanang, ikut menunggu dengan data. Kini mamak berkata ciek, kata kadin, kata perintah. Tetagun kami tentang nangku mak. Bari lurih kami bertanya, tolong dek pangka aja bicara. Lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipunkan. Lah mana mau sampai dek Temandaro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo bertimpo buah jatuh. Ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok diindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambual sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pegantuangan. Basulik mana nam budi nan rumi kilah kok tibo senjang berbaliak ke nambana.
Nak jan basuon dan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum, pangulu seundang-undang ulama sama sekitab balang sama samalu. Naknya setali sejenjangan, naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patut. Kini datang siasek sultan, ko iyo alik separentah pangka jamuan separentah janang, alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya sultan cako. Alah dalam adat bana sultan, lai talingka di pusako pulang maklum maka sultan. Mana mak pati ya? Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditekam jajak, diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu anyulai, salampih nan daripada itu aduk kejambahan taidang. Elok susunyo nambak siriah, elok atuknyo nambak gambi, agamak sadang kacak tabau, tampan lai lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasu. Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi penitama. Iyo itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu akunun makan nalado. Namun semantang nambah itu. Dek diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tiba dalam tua. Dan bak pepatah dinan tua kandai-andai dinan mudo, kok lalok dimatakan tuak, kok minum ketika awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awi pun nindak sauk lah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh, runjang dikarik tentang nangku. Dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke simpang kau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata tak pegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awa juaki akut sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuh bagantang simar jolelo undang-undang masih kandak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah bersuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak si pangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak serato jo cedak pandai langkok berpahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lah ambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik dan sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam benar tu stan. Kami tunggu mak.